txawm li. Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob phooj ywg sawv daws hmov tshua, nrog rau cov coj noj coj ua, cov muaj meej mom siab, cov tub cov ntxhais uas tuav dej num thiab tshwj xeeb tshaj plaws, kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej cov kev txwj laus neeg uas nej tseem tau muab nej lub siab dawb paug, siv nej lub sij hawm tuaj txiav txim muab txoj kev ncaj ncees rau peb cov lawv Miss Hmoob thiab Miss Hmoob Teens rau xyoo no. Hnub no yog ib hnub uas tshwj xeeb tshaj plaws hauv kuv lub neej uas kuv tseem tau nrog cov viv ncaus tuaj sib tw ntxhais muaj peev xwm. Es kuv ua nej tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom ntxhais txhua leej txhua tus tsaug uas nej tseem siv nej lub sij hawm muaj nuj nqis no tuaj saib peb cov ntxhais muaj peev xwm sib tw ua tus zeej ib. Ntawm no kuv yog tus ntxhais es daim zov plaub, kuv lub npe hu ua Maiv Ntxawm Paj Ntxeeg Nom Yeeb. Kuv muaj 11 xyoos. Kuv nyob hauv lub nroog Merced, xeev California tuaj. Xyoo no kuv kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawv hu ua Rivera Middle School nyob rau qib rau. Kuv niam lub npe hu ua Maiv Xeem Lauj thiab kuv txiv lub npe hu ua Paj Ntxeeg Xeem Lis. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau kuv cov sponsors lossis kuv cov niam qhuav txiv qhuav uas lawv tseem tau pab nyiaj pab txiag txhawb nqa kuv tuaj sawv saum lub sam thiaj sib tw lawv Miss Hmoob rau xyoo no thiab. Xws li kuv tus sponsor ib yog Orient Market, tus ob uas yog LV Oriental Market, tus peb uas yog Brothers Tires and Auto Repair, tus plaub uas yog Dr. Looj Thoj, thiab tus tsib uas yog tus tshwj xeeb tshaj plaws yog kuv tsev neeg Hmoob Lis nrog rau kuv tus niam laus uas tseem hlub tshua txog kuv, tseem xa ib pob nyiaj ib pob txiag tuaj txhawb nqa kuv thiab. Lub qab nram lub ntsib, txawm tias kuv tsis txawj ua neej los nej tej txiaj ntsig kuv yuav ris, nej tej txiaj ntsha los kuv yuav nqa mus tag ib txhiab ib txhis. Tau luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, tub ntsoj tau zoo poj, tub ntsuag tau ntxhais luag. Tub ntsoj tsis ploj, tub ntsuag tsis tuag, nyuj tuag tshuav nyuj kub, txiv tuag tshuav txiv tub. Txawj ntse los ntawm xib hwb, yuav txawj los ntawm lub hlwb. Los twb vim yog hais tias muaj kuv leej zoo niam thiab kuv leej zoo txiv uas tej zaum cob qhia kuv, kuv thiaj li muaj rab peev xwm tuaj sawv saum sam thiaj no sib tw ntxhais muaj peev xwm rau xyoo no. Thaum kawg no thiab tshwj xeeb tshaj plaws, kuv tsuas thov ua tsaug ntau ntau rau poj koob yawm ntxwv uas tseem tsim tsa tau lub fwv tsam no caw peb cov ntxhais muaj peev xwm tuaj nthuav peb lub laj lim tswv yim rau nej. Xyoo tshiab twb rov tawm tuaj, kuv tsuas foom koob foom hmoov kom kuv ib zej tsoom Hmoob txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug thiab tshwj xeeb. Nkawd ua nkawd.